Yan po mga boss. Mutin tayo ng opening ng shop ni Kuya. Yan. Yan, oh. Yan. Yan. Yan po. Yan po, oh. Yan, oh. Ginagayat na po yan, oh. Yan, oh. Ating pampulutan. Yan, native na manok. Sarap na yan, idol. Ayan, oh. Shout out mo si Rob. Yan, oh. Sabi ika, ilan mapapatumbang Red Doors? Ah, kaway muna kayo, kaway. Ayan. Yan po mga boss. Yan, umattend kami ng opening ng shop ni Kuya. Yan, oh. Pero kami dumayo kabilang ka. Kuya, kaway ka muna, Kuya.